Horas madihita salhuna mapungita sadarion ima minggu letare namar lapatan marlasiroha mahamu rap do Jerusalem jala marulupulo mida ibana sudihamu ale aka naholong roha di ibana puji asini rohani di bata dona pangaluhan hita tahalas sema pabenai tungolutna tapuji ma asin rohanai jalatai dehoma dipujian. Asini
hiti-hiti guarni di mata ama, do guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, do guarni to di porbodia, na temu palangi do tanoon, amin. Marlas ni roha mahamu rap do Jerusalem, jala marolopolo mida ibana sudi hamu, ale akan naholong roha di ibana, marlas ni roha situtu marap do ibana hamu sudi hamu, ale akan marsak roha mida ibana nasai laun. Las dorhaku dia akan nama dok tuahu beta hita menopot bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulo padumuon jolma do di bata hupuji hami guarmi jalo dok hami moleat itu ala ni salut nabi nahimi patu pahon hangulon nami saidongani mahami marhiti-hiti asin roham asau pikiri hami totong natinon mi dohot hama matem asau harsoko kami dosa nami jala satu di hami aporsaun masitong jala sama roha holongan hami uhut madok moleat itu ho asawolo hami mangiton horo di hamatian. Ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tongani saluturia naung tinugusmu marhite-hite mudar munabadiai olak nion rodi saleleng-lelengna. Amin. Batik ni di mata dihitan di minggu latare sadarion imana tersurat di patik palimah do lapatanna ikon pasang apa mudona terasmu asa martua ho jala leleng mangoli di tanu nani koni jaho bade batam di ho dia do lapatan ni aduh. Jadi parot terimas nasinya ikut patu atong rak mangidogo mehita tu debata lau mangulang patiknya ale mangulang nombar tu patik mi. Amin.
Hotima dosa tanah gudangi tu ada pani di mata martang yang mahita. Ale Tuhan di mata nabadia jalan nabonar. Para si jala partaluk niro jalan nabasar do. Sai marpangulahi marohami dahami. Di bahini sese sama sudi dosa nami dang adong nahu pangason hami dukon ni asini roham hati goran napi natu anak mudo nahu pangason hami tujolom ali nabos sadoro nami binahini dusa na saya deis tu parngulon nami jalatung naso tarbain hami marlas ni roh hinorhon ni hakulumon na makaliangi hami na godok situ tudoro nami marnida kahajahaton na masa di hasyang ano saya martamba akajol masulon hajahaton hape tongon marsitaono do hami alani virus corona naso marujung dope ale Tuhan tung marasi roha mahomi di hami saya marpanwati marohami dia pangalahon nami saya loas majo mangulu hami anggiat tungmu baroha do pangalon nami dia dapamu di baini pasonang jalapuli mahami akan hinok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Gani debata taringo Tuhan sani dosata alani pangalesot tado ubay na tartulang Kristus jala binahin niya jaton tado iba na mabugang ape tugana pisang-pisang parhitiyon hasangata jala binahin ni bugang na malum itahilala hasangapom ma ni debata na digijang amen. Da
Hatani di bata turpuk epistel di minggu letari sadarion tersurat di opat Musa duput sada ayat opat rodisia. Jadi borhat mana sija siad dolok horma mulus dala dopak laut arung asa mangaliat pasiding luat ni hala edom gabe murhing marohani bangsoi di utongat dalan dungi dungi di tongas Jahuba ma tu tongami bangsoi akka ulo tudung api akan amar manguti bangsoi gabe marmatian masai torop sian Israel dungi Roma hatani Jahuba bahem madiho sada ulot tudung api jala sakot mai tu hau pat ponggol ia adong manang isi nabo kona pargut jala dibereng tu si ikon mangolu iwana ima sahatna martua do akan atau mangihon hatan ibata jalannya peusa amin. Tidak memaha persetai songon nah nida konidongat sa persia di sadok pertibion rap mahita madok au persia di debata ido ama parguruna satu dosan nat mopalo au persia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah imana timuan si Maria nagebebe siato di perbodia adoran sobuhan ido tuhatka na kemana bernit di pangumuman Isratus nama terpajal di bana di hakun silam na tua tu panutu dong ditanam nama mangulu dari patuluhu nama naik tu surgu lahudu sesiam di bata Jehovah amanai isi mai bana emang sugu tu tanon manghumi alak na mangulu doh namati au persia di tondi perbodia jarong sada huria na badia huria hato manhatitan akan na badia doho biasa ni dosa doho biatai na mandok mula mangulu sugut dari ni halak ng mate doho dia nguluan na surasuda amin. Shalom. Tik-tik minggu letare
14 Maret 2021. Guarni minggu tasadaron ima minggu letare namar lapatan marlas niro hama hamuna. Topik minggu tasadarion asini rohani debata na panguluhon. Parhobas boy mata jaha di warta. Tikting namasa. Sada peresmian dalan. Acara pujian dohot penggalangan dana marhite live streaming huriata marhite panitia pengadaan sarana parkir dohot dalan patupaun peresmian sarana parkir dohot dalan lasuhut patupaun acara puji-pujian nang penggalangan dana marhite live streaming ima di hari Sabtu 20 Maret 2021 pukul 10.07 waktu Indonesia Barat. Dung sidung peresmian diuduti ma tu acara puji-pujian huhut penggalangan dana alani ni sosoma tu ganuk wilayah asa paradeon vokal grup duet vokal solo dohot paduan suara ni huriata asa mangisi ede di acara live streaming ini. Dua Paborhat dot mengucapkan padita HKBP Resort Harapan Jaya. Khobarna tu surat ketetapan ni pimpinan HKBP Ima Padita Nasir Abednego Silalai STH MM pindah tugas gabe makobasi HKBP Resort Jatinegara Distrik Walu DKI nasida digati amang Padita Daner W Siregar STH MA nama kobasi di distrik 10 Pitu Seplalu Jabar Tegie Songon di Paraeses. Acara serah terima jabatan Padita HKBP Resort Harapan Jaya ima di Patupa di hari Sabtu 27 Maret 2021 pukul 12. Maringanan di gereja HKBP Harapan Jaya. Jala Amata Pendeta Nasir Abednego Silalai STH MM diojakot di HKBP Resort Jatinegara hari Minggu 11 April 2021. Dana pengadaan sarana parkir dohok dalan. Las manggara lau manggara tanona tinuhor ni huriata lau sarana parkir dohok dalan na di hari koton panitia do dana lau menggarar tahap parjolo ima godangna 1,2 miliar rupiah. Hobar tu haputusan ni rapot huria doh panitiai dana lau menggarari ima marhite janji iman. Ni sudai ruas do mengenduli dana tuduru ni huriata marhite proposal do marhite pelian uju haruar sia gerejawan dung sidung par mingguan ganuk minggu alani ni sosoma tu sude ruas ni huriata asa tatopoto ma janji imat tabe las tagaran ma marhite nama cicil manang menggaral lunas tapasa ma tu huriata marhite situa wilayah manang marhite man transfer tu huriata. Opat pelean bulanan. Pelean bulanan itu sada sumber dana ni huriata sipakion ni huriata tuaka kegiatan perbelanjaan rutin huria nang kegiatan diakonia sosial nang ditinepakan huria gabe tang jawab ni sude parhalado doho ruas ima pelean bulananon dang dipatok alai hobar tu kemampuan tak dot ias ni rohatta dot ias ni rotabe hopar di pasu-pasu nang tajalobe alani ni sosoma tu sude ruas ni huriata asa tagarar marhite sian situa wilayah ganuk minggu parjolo dohot paduan ganuk bulan. 5. Pertangyangan wilayah. Hari Selasa dohot Rabu 16 do 17 Maret di Patupa huriata do pertangyangan wilayah maringanan di gereja masuk pukul 20 aka wilayah Napatupa pertangyangan hari Selasa
nasailam las ima wilayah Yerusalem, Yehudia, Kanaan, Sion, dohot Galilea. Madohoti pertanyaan hari Rabu na masuk ima las wilayah Bethlehem, Efrata, Hermon, Jetun, dohot Nasaret. Ima na madohoti pertanyaan hari Rabu alani reta mahita madohoti pertanyaan tabi. Parhepengon ni Huriata di Minggon boy mata jaha di warta saldokas ni Huriata per tanggal 10 April 2021 Huria minus 86 juta 750.220 sia rupiah. Diakonia 137 juta 141.515 rupiah. Transitoria 300.000 rupiah. Pusat 2.010.000 rupiah. Pembangunan 1.300.000 rupiah. Sarana dalan parkir dohot sarana dalan 7.700.7.220 rupiah. Las ni sosoma tu sude ruas ni Huriata asa tagaran ma pelean bulanata be pelean permingguata pitual nata dohoti di bagasan dohot janji himatta tuata ma nama masu parhepengan ni Huriata nama ulang tahun torok ni Huria nama ulang tahun di bagasan 32 hala para haladu do ruas pasaton selamat ulang tahun hatani debata nama dok di pasal men 100 ayat 2 puji majahoba ale tondik jala unang tung halupaon na denggan ni basana sudena songoni matikting namasa do parpengan ni Huriata tuhatta ma masu dihita ruas ni Harapan Jaya ala nang tapuka dalam sarana peresmian di tanggal 20 Mareton ima pukul 10.05 sore jadi nengadong do pasaton ima sian sekretaris ni penggalangan danata partikian tapasama tu amang pajaitan mulai atema. No bersama kami amang Padita Resort, no bersama kami inang Bibelfro, nahu bersama kami Sudi Perhaladuni Huria HKBP Harapan Jaya. Di sojong-jok kami sian panitia pengadaan jalan dot parkir ni Huriata. Puji Tuhan, sian berbagai usaha naung tabaen moloso adong rintangan tanggal 20 tabuka madalani untuk dalan masuk tu gerejaon tanggal 20 jam 5 sore disialani kami sosohot tu hita sudi ruas di tanggal 20-on panitia mabayan live streaming do di Huriat di gerejaon. Mungkin sedarion manang sugut dikirip kami ma di grup masing-masing flyer ni live streaming marpangiduak kami dihita sudi ruas alana sonarion metode digital boido tafarwato sude tu handai tolata asa arong boi dalata manise nasida jalabui
ditupaki nasida aha nata parsakap di ulauta di pengadaan jalan. Molo siap kami panitia, molo di baik kami do kalkulasina. Jumlah dalan nata buat sonari i 570 meter. Jadi di son nunga di padalan melalui situa wilayah masing-masing janji iman songon ne pasa ni amang situa nak kaningan dang naik kosa meter 25 cm pe boido. Jadi molo di baik kami do pembagina molo sameter mana obat juta 250 rupiah molo dibagi opati gabe sejuta 62 500 ma per keluarga molo tumpe i dope nabui tapasahan molo sejuta 62.500 dengan masa waktu 2 tahun kita untuk melunasi berarti 1.062.500 dibagi 730 hari semolo 1 tahun 765 hari 2 tahun dilian waktuna untuk melunasi 25 cm. Bahasa besar harapan nami sudir ruas ni HKBP harapan jaya Persidoho disi tanpa terkecuali molo dibagi hami donak kaningan 1.62.500 dibagi 730 hari kerja hola 1.455 rupiah do per hari na boy tasubak ke gereja selama 2 tahun. Jalai siap do hami panitia menerimai. Jadi omma kalkulasi na di baik kami harap dorohanami dihita sudah keluarga ruas nih KW Parbanjaya boy Parsidohot di pengadaan dalanon ngatung masai lasrohata adong dalan adong akses nabui melakukan proses pengadaan jalan dari tanah Sumarekon ditukar guling tu tanah ruasta imana nabui di pasatami tuita sudir ruas HKBP marpangiduak kami di ulaun tanggal 20 di live streaming boido manang na 500.000 manang 100.000 boido disubak kondisi di live streaming jala langsung don noni di update di live streaming imana boy pabuhami itu ita sudi ruas perjulu pasatami se panitia mulai ate gudang di akka partisipasi ni ruas suang songoni di keluarga handetolan alana target ni panitia memang 40% dalam pengadaan jalan itu kami akan berusaha dari luar bukan dari dalam gereja 100%. Jalai ngamar dalat tong di padala kami ngagudang tong nampasatot tuhria. Jala rekening nape rekening kuria dan rekening panitia. Imana boleh pasatami itu sudah kita ruas mulai tema di kesempatan nadi pasatu kami sebagai panitia pengadaan jalan suang songoni panitia di live streaming di tanggal 20 mulai ate Marhas
Ale Jehovah debata aman nami mauliate maroha nami di ho sadarion marlasni roha kami rotu bagas joromon marsoba madok mauliate tuho disudi dengan dibasam nong pinasahat mutu kami namang aleon hosa hangulua dope tuhami sahatu tikion Tuhan di bagasan opason naing pakulinganmu dohami nang marhite suaram hatam naing begyon nami nungarade hami salhut ruasmu lama jalo sordang ni barita naulim nagabe hanguluan dohot halua di hami atau ngasih maroham sayukap maroha dohot tod dinami majakon barita nauli nagabe halua di hami saliling mangulu hami di portibion makuling maholi Tuhan nungarade hami salhut na lau manang hocak jaloma pangiduan nami Tuhan mangasahon goarni anakmu Yesus Kristus oloi mapangiduan nami amin adorang hujaha hami hatani debata nagabe turpuk jamita tihita parjolo podok hami tuhita salhutna ruasni huria HKBP Harapan Jaya namar minggu di bagas dohot namar minggu di bagas coroon selamat hari minggu ma dihita salhutna mauliate barita nauli nagabe turpuk jamita di minggu tasadarion ima di minggu letare dibuat dosian buku Efesus bidu 2 mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat 10 songonon ma didok disi hamupe nunga mate hamuna jolo hinorhon ni akka pangalausion dohot dosamuna akana ni ulamuna marguru tutiki ni hasianganon mangihuton lomo-lomo ni rohani namar huaso di awang-awang ima todi namangulu nuaing di bagasan akka anak naso siat hata rapon nasidado nakita sasudena na jolo mangulahon akka hisap-hisap ni dagingta di natar surat lomo-lomo ni dagingi rodi sakap-sakapna jadi anak sirimaso dohita sian bakohian doson akka na asing alayang gode bata para si roha bolon dohot jala parholong ni roha na balga maradopot hita jala rapon Kristus do di pangulu ibana hita akka nong mate di bagasan akka pangalausion nasian asini rohana do ubain na malua hamu gaberap di pangulu jala rap di pabakit hita tugonggoman banua gijang di bagasan Kristus Yesus laos patudohonon na do di akatiki nanaing rodope surung ni hamurao ni asini rohana di habasaon nai maradop kita di bagasan Kristus Yesus Aisian asini rohana do ubain na malua hamu dalan haporseaon jala dada binain muna si lehon-lehon ni debatado datung sian parulani asa unang adong nama muji diri ai jadi-jadian nado hita akan atinopa di bagasan Kristus Yesus asa marulau na denggak kita ai akaido dipature debatahian asa taparangehon ido sahatna hurian nia hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus Paulus dison paingoton huria manang jemaat na adong di Efesus dihadirion ni jolma na di portibion di patorang apostol Paulus do bahwa nunga mardosa saluhut jolma dangadong naliasia dosa dung madabu jolma na parjolo ima si Adam dohot si Hawa naung mangalaosi
patik ni debata naso tuduk tuahan naung nia turhon ni debata di bagasan pardalanan ni ngoluna sida alani i nunga sude merdosa jala di surat ni para pesalmen pe di bidu 14 ayat 3 takasro di sididok HP tung saluhut donasida sumurut tung sange donasida marrohamago dang adong sibay na denggan nanggo sahal saluhut merdosa meneleweng sian aha sian dalan lomoni roha ni debata lau pa ulului hagiot ni roha hagiot ni pikiran dohot ahana diingiton ima dung madabu jolma tu bagasan dosa gabe saha tu partikianon ditean do pangalausion maradopod debata dakolan di hatiha ditiki napi nasahatnya apostel Paulus surat Kuria Efesuson mulu didok apostel Paulus nakiningan ima di ayat sada satro di ayat tolu bahwa songo dia map hadirion ni jolma manang halak Efesus manang jolma na di portibion mangoloi nasa hagiot ni rohana mangoloi sakap-sakap ni pikiranna ido banana kididok isi hamu pe nunga mate hamu na jolo hinohon ni akka pangalausion dohot dosamuna akka nani ulamuna margurut tutiki na di hasyanganon mangihuton lomo-lomo ni rohamuna mangului huaso na di awang-awang ima todi na mangulu naeng di bagasan akka anak na sosiat hata rapon nasida do kita mangulahoni jadi halak naso manangihon manang halak na mangulahon hagiot ni rohana hagiot ni pikirana di pardalanan ni ngoluna di portibion didok apostel Paulus sumado itu halak naung mate di adopan ni debata naung putus hubungan narap do debata naung sirang ibana siat debata aidang diulahon ibana ahas na pinangido ni hatani debata di bagasan panghulbito ni ngoluna ay mangoloi akka sakap-sakap ni rohana donasida mangoloi todi ni portibion donasida hagiot ni portibion memang tawaran-tawaran na siap portibion na sangat menggairahkan ngolu ni jolma di portibion jala ido na pinatorang ni apostel Paulus asa unang benian mian di bagasan ngolu na songoni alai adong ma perubahan pertobatan adong hai baruan jala unang benian lalap jolma di hagiot ni daging na di portibion ay molo lalap do jolmai di hagiot ni daging na di portibion buharo na kita hididok disi ima halak jolma na mate di bagasan Tuhan radang ulu hita te ulu hita didok mangulu hita di portibion HP mate ulu hamu amang ina daw ngate alai mulu mangulu hitanian ikom ma mangulu hita di bagasan Tuhani ay napuna ni debatado hita ngolu taon debatado na manopaon jala di topa hita hobar turupana do kita di topa manang jol mana perjului asannya toktong mardalan di dalam lomo ni rohani debata Bolo Paulus perupani di do ibana aupe na jolo songonido
Taboto do songo dia perdalanan ni ngolu ni Apostel Paulus adorang so ditada ibana Tuhan Yesus Kristus mana adorang so ditakup ibana gabe na poso ni debata aka hadu diulah membunuh halak Kristen mengalili halak Kristen mangalo ulaon na hinalomohon ni debata alani iba di paboy ibanai untuk merenungkan kembali songo dia panggul miton ningolu nasida na jolo jala molopoi ikon ma tinggal hono ni sian ngolu siganu pari ala asa mangolu unang gabe mate ay dido di Rom onom ayat 23 ay upa tinuhor ni dosa do hamatea. Jadi sasitong na molo ido diulahon jolma di portibion sahatu tikion jalo onna do aka uhum jala molo tabering tutu sahatu partikianon kudang do halak naso makangoluhon ni ate naso makangoluhon hai baruon naong pinapatar ni Tuhan Yesus Kristus ai hot do pehalak mementingkan dirinya sendiri gudang do pehalak patu jolohon akka na pinangidoni rohana manang godang do pehalak mokus di bagasan perdalanan di ngoluna ay godang do pehalak na korupsi ate godang do pehalak na mabuat di balian ni hurumna naso bagianna gabe dibuat alani godang do nang ditikion naso peduli ibana di dalan naso hinalomohon di batang gabe selo latabo di hilala selas rohana mangolu di bagasan hamatean daku boto rupani taingot dope molo songo dihitaan adong gabbo na mangolu ate gabbo na mangoluon molo sailam margo yang iba di gabboon gabe buado tahya kamangina gabe lam masuk kan dang boy ibana sa diri lao paluahon dirina sian gabbo na mangului molo silam mardala iba lam masuk herasongo dido nang parngoluon ni jolma naso olo marhamu baon maninggalhon pangalahon naso kinalmoni de bata ai selam tabo di hilala jolma naso mangulahon na pinangido ni de bata dang boy be ibana sa sitong na mangolu alay ikon adong nama na asing law manogu asa malua ibana sian gabbo lisop jidusay laos ido naeng patorangon ng Apostel Paulus di bagasan tupok taon di patorang ibana mahajol maon na parjoloi ngolu na parjolo ngolu na robi na somananda Tuhan Yesus Kristus na jolo alay dang dipasob bude bata jolmai say mangulahon lomni rohana molo nakin rupani di patujolo ni epistelipe dung dibuan debata bangsa Israel si ruar sian parhato banon di Mesir merdalan nasida merdalan diiring-iring debata di palua debata siat nakapar maraan di lewat debata sasitong nak kanarikot molo aria di lewat tiang api molo borngi di lewat tiang molo aria di lewat tiang embun alai molo borngi di lewat tiang api asatiur dan merdalan nasida di leon si pangano alai molo dang hobar tu pikiranna Pitor buano nakin nasida disi merungut-ungut ate ay buasa matung bono muhami ale musa astung mate hami nina rupane di lewat dunia si panganon alai nunga giakan nina nasida gia ke kami lo mengalang si panganon di nina on majolma nasa uboto mengucap syukur Holanda marungutungut jolma nasai marungutungut ima jolma naso uboto madok mauliate tuadopan di debata di bagasan nguluna
kebiasaan ni jolma na se marungut-ungut naso manada pasu-pasu ni debatadoi, naso manada asini rohani debata naong jinalona ai songon bangso Israeli rupani nunga dibuan ruar nga merdeka nasida na yang dipasahat nasida tutano kanaan nabi na sabasahon ni debata alai saitong dope marungut-ungut nasida dang sabar nasida dang adong dinasida ketabahan lau madalani khobar tunaong niaturhon ni debata tunasida asa taida nak keningan dipatu joloni episteli dong marungutugut nasida ado na terjadi amu akamangidang muruk do debata diuhum manasida marhite ulok tulung api nama marguti nasida asa marmatean halak naso tangi di suara ni debata halak naso olo mangoloi ahanani aturhon ni debata ikon jaloon nado hobar tunan yudana ima uhum ni debata jala iduna taidana kini di bagasan episteli marmateam manasida tong alani diparguti ulok tulung api alani akka ungut-ungut naso marhaudukon manguloi hata ni debata di pardalanan ni nguluna sida lautu si tujuan na pinasa ni debata alai di sitaida basado debata makahologi bangsona dung adong kesadaran perenungan dia kahahurangan pabaenan nasida di pangalausion manang diungut-ungut nasida dia dopan di debata do si Musa naposo ni debata adong do kesadaran puji Tuhan alam biar do nasida tu hamatiani ate gabe adong kesadaran madok martangiang mahong Musa mangido tutuhani asa malua adong perubahan pertobatan mangido tangiang tuadopan di debata asa malua dihapor syaina sia do molo matangiang mangido tu debata ditangihon debata ido banda disuruh si Musa la mangidohon jala dioloi si Musa gabe dioloi nasida dungi martangiang si Musa jala Musa songon hamba ni debata ditangihon debata dibatangihon ibana suara ni debata ahana ni atuhon ni debata ido diulahon akhirna didok asa dibaen patung ima sian tiang pertunggul dibaen koparan uluk asa manang ise mamereng tu si gabe mangulu om magobaran tu martudu-tudu tu panubusion do pakokon itu hatta Tuhan Yesus jalan manang ise nama mereng tu uluk na digatukon nai gabe nangpe nunga dipargut uluk tulung api ibana gabe buama ibana gabe mangulu ala adong kesadaran adong haradeon ni roha muse lau manada asidot holong ni rohani di bata taida di si malua do akka halak nama mereng tu uluk na digatukoni jalalas taida nak kiningan nang apostel Paulus patorakon tu halak Efesus didok nak kiningan nunga dipatuluhon debata asido tolong ni rohana ima mulai ayat 41 ayat sia disi di patorang ibana bahwa debata patuluhon asido tolong ni rohana ala parasi roha bolon jala pardenggan basa do debata di bangsona di jolma natino pana asadang di halomo debata jolmai mago mate sodapotan asini rohani debata hidup ena didoko di Yohanes ate di Yohanes 7 ayat 3 saat rodi ayat 10 ate mulai san ayat 10 opat sasitong na ayat di patuduh debata do habal gaon ni holong ni rohana
Ay song do holong ni rohani debata di Portibion pola do anak nasa sadai di lehon asa unang mago ganuk na porsia di ban alay asa hanguluan nasa liling na ima na pinapatar di bagasan turpuk di ayat opak sahat ro di ayat sia par holong roha jala nabalgado debata maradupok kita di bagasan Yesus Kristus naung sinuruna roto Portibion gabe jolma jala laos dipatadap hata ni debata di tonga-tonga di Portibion marjamita tu hata Tuhan Yesus alai ditikina ong tinutuhon ni debata gabe ikon mate doi bana humokop pita ima asi ni rohani debata ima holong ni rohani debata asa mangolu ganup na porsea di Yesus Kristus naung mate jala mulak mangolu jala manaik tu banua gijang lau para diinganan dia ka na porsea di ibana asa ha porsiao nima na pinapatar di hadirion itu hata Tuhan Yesus Kristus ima mabaik kita mangolu di nataha porsea Yesus Kristus naung mate jala naung hehe jala manaik tu banua gijang para diinganan diaka namarsi hohot maka porsiai ibana disima di papatar debata holong ni rohana dan di pasobu mago buti jolmai mian di bagasa dosa alai di rorodo sian gabolisop ni dosai marhite tu hata Tuhan Yesus Kristus naung roto Portibion mangalehon asini roha na balgas itu tu maneahon dirina mudarna na arga di dolok Golgata laung humokop jolma pardosa asa mangolu asa gabe marngolu nai baru ibana samolo di bagasan Kristus halak ima jolma nai baru jala halak naung porsea di panubusion nitu hata Tuhan Yesus ima naung gabe jolma naung tartanom di bagasan panubusion nitu hata Tuhan Yesus Kristus jala nunga gabe jolma nai baru hidup banai hidup nakiningan gabe rap di pangolu jala rap di pabakit tita tu gonggoman banua gijang di bagasan Kristus Yesus nunga di pangolu nunga di pabakit nunga di leon ngolu nai baru gabe boy kita berhak gabe aka anak ni di pata didok nakiningan gabe rap di pangolu di pabakit Yesus Kristus naung di pangolu naung di pabakit naung manggonggomi naung di leo di bata huaso di banotoru di banotonga di banua gicang ido naung gabe panguluho kita ido naung mangait kita manain kita mangaroro kita sian gab bolisop ido sai asa dang di pasob bujol mai di bagasan dosa di paingot do toktong asa toktong mardala di dalam lomu ni rohani di bata ima patuduhon holong ni rohani di bata jala adom dupe baga-bagana dihalak nasa toktong porsea di keselamatan naung binoan itu hata Tuhan Yesus nagabe hanguluan has keselamatan di bagasan hadirionna jala ditada ibanai anugerah ni debatadui ido baina anugerah ni debatadui basa-basa ni debatadui panubusion ni mudar ni anak Tuhan Yesus Kristus lau paluho kita basa-basa ni debatadui hak prerogatif ni debatado di patuduhon tu jolma asa mangolu jolmai dang ala ni parulan idu baina didok nakiningan ai sian asini rohani debatado ubain na mangolu hamu dalan haporsiaon di bagasan Yesus Kristus jaladada binaen muna sileho-leho ni debatadoi asa pasu-pasu ni debatan na cuma-cuma tanpa bayar na aha ima mudar ni hata Tuhan Yesus Kristus ima mabayar saluhut utang ni dosata gabe lunas utang ta di adopan di debata gabe boy tamuse mardenggan rapdo debata gabe boy kita muse majalo asini rohani debata
jala holan alani asini rohani debata doi di pasa tu hita ima na ginuaran si Martin Luther sola gratia aha majalo asini rohani debatai aha dalan aha alat majalo diganup aka jolma na tinopan di debata ima hapor seaon iman hapor seaon dalan majalo asini rohani debata anugerah ni debata imana ginoranna sola fide jala asaboy hita toktong di bagasan hapor syaon na sitong masih hohot hita saleleng di portibion ditogu-togu hita toktong marhite hata ni debata mangului hata ni debata gabe hot togu hapor syaota ima sola scriptura asana tuluon naing tarida mai di bagasan panggulmiton ni ngolu ni halak naung majalo haluao nam binoan ni tuhata Tuhan Yesus asadang ala ni na mangulaho pati kita mangulaho manang alaboy tay huton rupani patik na sapului gabe malua hita dang ala ni panobusion ni mudar ni Tuhan Yesus Kristus ido upaina dapotan asini rohani debata naung dilehon na tuhita basa-basa ni debata gabe boy hita malua dang alani parulan ido banay do nakidiaya sia datung sian parulan asa unang adong na mamuji diri asa dang alani parulata ubayna boy hita selamat manang majalo haluaun dang alani pabenan dang son pangatusion ni halak rupani berbuat asa dapotan dangi berbuat asa dapotan di haluaun sugo dangi alani haporsyaon asa parbuen di haporsyaon ima naing papatarota patuduhonota di perdalanan ni ngolu di portibion asa tarida marpabaenan ima na pinaingoton ni Apostol Paulus asa dung ditobus si tape madabu hita bagasan dosa dungi ditobus dipalua diasi diholongi debata marhite Tuhan Yesus Kristus dang alani pabainata asa unang adong halak na sombong sa sitong na dinguluna asa molo taboto manang molo boy hita rupani siakitan satu kota Bekasyon dang alani gugut tate alai ikon renukonot tadoi basa-basa ni debata asini rohani debata gabe boy hita mangolu dison boy hita laho mangalului dalam ningolu di ingananon ima basa-basa ni debata di alani molo boy hita hipas boy hita mangalului ngolu di pasa debata do petu hita aka pasu-pasuna sotung tahagijak koni alai buama bainota ikon sidok mauliate mahita tua dopan ni debata sidok mauliate mahita tua dopan ni debata jala songon hataridaan ni pabaenan ni debata naung tajalo tuhita ganup marsada-sada imana kiningan dipangido sian hita di ayat 10 pitui ai jadi-jadian na do hita akan natinopa di bagasan Kristus Yesus asa marulao nadenggan halak nong majalo asini rohani debata basa-basa ni debata didok dituntut do asa marulao nadenggan hobar tulomo ni rohani debata akadia maulau nadenggan maka holongi do ngajol maka holongi molo jamitan dari minggu pa ngotot kita maka holongi debata sian nasaroha go godot pikiran jala dongani songo diri jala didok ma use hataridaan manang ucapan syukur na naing si papatarota di ngulu taon ima naing madok mauliate hita di asini rohani debata naing taulahon ma akan adinggan taulahon akan adinggan dau hita sian songon bangso Israel na barungutungu tate saunari di situasi kondisi COVID-19 dope ati aka manginang dang berakhir dope dang terputus dope mata rantai COVID-19 di partikyanon
Jala laos di taunon mamuse hita dapot tatuhor tano ima songon naung pinatorang ni amang sekretaris nakiningan panitia sekretaris pengadaan jalan nunga di patorang tanggal 20 naik mahita patupa live streaming. Memang molo secara logika tado tapake, pikiran tado tapake, dang mampu hita patupahon. Ai suden waeng moru ate, moru si dabu-dabuan. Adong halak naso dapotan perkarejoan. Adong halak na honape PHK. Alai naik ingotot tado debatado manarihon ngolum. Debatado manarihon ngolutta. Unang ganggu hita. Di pangaramotion di yasini rohani di bata ibana do harorwani pasu-pasu di ngolutta alani tadda madenggan basa ni di bata naung jinalom jala ulahon ma ulau na denggan imana kini contoh ulau na denggan naing patupa live streaming hita hari minggu lau mencari pengadaan dalan di tonga-tongani huriata tung ukap marohata hamua karuas ni huria namar minggu di bagas dohot na di bagas garejaon nunga apala di elek panitia nak keningan sadia petaho di pasahat hamu sian las ni rohamu na di pasu-pasu ni debata naung jinalomuna sehat tamu dang hona kopit molo hona kopit pe malua do sotung diri rohamui alani gogom dohot alani kwasom alai basa-basa ni debatadui alani tamahita madok mauliate di igil siak kita halak nang majalo asini rohani debata holong ni rohani debata nang makaporsiai pakokopon itu hata Tuhan Yesus di igil do tanggung jawab mangulahon nadenggan salileng mangulu di portibion mangulahon na denggan nunga di patuduhon Tuhan Yesus teladan nagabe si hotonotta parholong ibana naso mambelason aka hahurangata pabenata dia dopan na alai di haholongi do hita ido tiruan naeng sirenu konotta tong dina menghadapi hita manang di masa-masa pangaradeon di pasion na naing tak adopi ate naing ma kita merenungkan dao masya kita aka pangalaho naso hinalomuni di bata dao sya kita aka parungutunguton asa ditabai di bata di hita aka pasu-pasuna alai taulahon ma aka ulau na denggan songon hataridaan di parbue ni haporsiota natai huton di bata di pardalanan ninguluta di portibion Ima memotivasi hita, holong ni rohani di batat, holong ni rohani Tuhan Yesus Kristus, naung rade makokopita. Ima memotivasi hita lau mangulahon akan nadenggan saleleng mangulu hita di portibion. Jala asini rohani di bata, ima naung pinapataran tu hita. Jala ima na pinangido ni guarni minggu, nama dok marletare. Ido si halat conota. Holong ni rohani Tuhan paluaho kita, ima si halat conota si hamolete honota tu adopan di debata jala topik minggu sadarion madok tu hita asa ikon asini rohani debata na panguluhok kita asini rohani debatado na panguluhok kita hamwa kaliamang dot ninang alani serep taului ma hatana uduk mahita di adopan di debata tatangihon ma hata ni debata di bagasan pardalanan ning ulu taun mangaraho kita asa tugu hita totong marpakirimon asa toktong hita porsea jala sahat hita muse tu inganan naung pinaradema ima surga hasonangani to di porbadiai ma toktong tajalo lao manugu-nugu hita mengarahkan hita mangulahon lomuni rohana saliling di portibiaut tu hatta mamasu-masu hita saluhutna amin martang yang mahita Ali Tuhan di bata manami moliate marohanami di ali Tuhan di bagasan sadarion tinaun tolhas barita naulim tu kami napaingotok kami ngajulu kami jolma pardusa alai dang di luaso kami mangulu di bagasan haduson nami
Disuruh kodo anakmu Tuhan Yesus Kristus lau paluhau kami menyelamat tok kami. Gabi taruli kami Tuhan. Diasi ni roham dohot di pasu-pasum. Asi ni roham na argai marhite panubusyo ni mudar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ajari mahami tok tong lau maka porsyai saliling mangulu kami di portibion. Asa anggiat boy kami Tuhan marhabe ngeton. Di pardalanan ni ngulu di portibion tungpe masa dope akasi parukil honoton tingulu nami ima akaparsorion baik di sahid kopit saplusia naso merujung do piali Tuhan alai huilala hami do basa-basam do mangaramoti hami boy do hami Tuhan marhahi pason sa tombason boy do hami mangula akaulon nami do pe hujalo hami idang alani parulan nami natama dia dopanmu alai holan alanya sini roham doi di pasato tu hami bi di bani ajari mahami toktong marhau dukon dia dopanmu maka monakon hagiot ni manaluhon hagiot di daging dari portibion alai homa hu hamonakok kami Tuhan marhite ulau nak kanadinggan nanay sipato paun nami ay didok hatamdo hapor siaw nipe anggo somardongan pangulaon namate dui tiba ini Tuhan ajari kami mensyukuri akadinggan ibasam nong pinasahatmu tu kami sahatu tikion unang luas kami Tuhan gabe jolma akan namarungutungut songon bangso Israeli alai bain mahami gabe jolma namarlas ni roha toktong di segala situasi kondisi songo dia pe manada pangurupion dot asini roham naing ima toktong uhir tu bagasan rohanami saboi hami Tuhan lau patu pahon akka ulau nadinggan saliling di portibion tarlumbobi di tonga-tonga ni huriam HKBP Harapan Jaya pasada hami Tuhan pasada parhalado di huriam pasada nang ruasmu asa sisada urdot kami Tuhan lau mangului ho gabe calon nami ma Tuhan akadingga di basam do pasum dope tujuluan nyarion ima Tuhan sahapot tuhami jala di bagasan tikion dia keruasmu na di bagasan parsahiton sai homa na mangaleon hahi pason di nasida tanganmu nalabohi matotong apehon tu pamatang nasida asa bolong nasa sahit na adong di pamatang nasida beli Tuhan asa di jalo nasida hahi pason nasiakoi ajari nasida toktong mangido rotu adupan ganup halak na mangido tuho di bagasan uduk do serep ni roha sai na papataron mudo Tuhan akatada halongangan di bagasan mudo nami khusus nali Tuhan di pangiduan ni amang pangaribuan nak kiningan tongon marsahit inanami inang buru mangucong di bagas asiroham li Tuhan sai papatar ma huasom homa toktong ali Tuhan nama dongani nasida marhite tordimi asa tordimi toktong nama ni roy rohana sida asa nongga belilu alani parsahiton alai toktong Tuhan torang rohana sida majalo asidot holongmu naradena sida toktong Tuhan romar sobbatuho maka porsyai ho di bagas nguluna asa anggiat dapotan haluau nasida tatap manasida li Tuhan jala homa nama masu-masu kau buat na pinangan nasida jala pasu-pasu nangka ianakon pinopar keluarga songni nang amang pangaribuan satoktong margugu nasida lau mangului ho di bagasan panggul itu ninguluna songni nang kenapa som amang situariu sregar natongo dope Tuhan di perawatan nasida di bagas Tuhan di bagasan uduk doh serep ni roha memang iduhon tujulom di bagasan obason sai papatar magugu ni huasom sian na julo sahatu sadarion margugu doho lau patuduhon akatada halongangan papatar me Tuhan tu naposomi asa pakai omu dope nasida Tuhan makobasi di tonga-tonga ni huriam HKBP Harapan Jaya pos rohanami Tuhan sai na hotok tong madongani nasida pasu-pasuon mu nasida sanggiat boy nasida Tuhan margogo mangalo nasa sahit na adong di pamatangna Tuhan walaupun adong akaruas ni huyampe
na di bagasan parsa ito homa totong na manggongom. So ni nakaruasmu na marulang tahun ajari na sida madok mauliate tuho. Asa tong sidok mauliate na sida tujulom marhite-hite pasum-pasum. Tabani umur naong pinasahat mo to na sida. Tuhan de batama nami dia kaulaon di tonga-tongan huriam hakabibi harapan jaya. Mangidu kami Tuhan. Say homa na patuluson dia kaulaon. Nanay si patupaon nami live streaming di tanggal 20 na naing rock. Song ninang dia naing pabor haton amang padita resort nami. Dohot lama jakon padita resort nami ne baru. Asiro hamali Tuhan. Say homa na patuluson di tonga-tongan huriam hakabibi harapan jaya. Asa anggiat hujalo hami akadinggan di basam dope tujuluan nyarion. Ima pangiduan nami Tuhan di bagasan ompason. Saya tangihon mapangiduan nami. Holan mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus. Oloi mai hobar tulo muni roham. Amin. Marede mahita laus tapasahat mapiliata. Mauliate ma ditu hatta na mangalehon hatana dihita di minggu sadarion asatung takas taboto asini rohani debatado na panguluhok kita alayang go debata para si rohabolo do jala parholong na balga maradupok kita jala rapok Kristus do di pangulu ibana hita akan naung mate di bagasan aka pangalausion aisian asini rohana do ubain na malua hamu. Jadi-jadian ni debatado hita akan atinopana di bagasan Yesus Kristus alani ikon marulaon na dengga kita ay aka ido di pature debatahian asa taparangehoni atong marlas ni roha mahita
ai sahat do tu hita asini rohani debata tai. Tatangnya kon mapelian ata papungun tu adopan di debata martangyang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni salhut sileo-leho na dengan do na solibasa na moliutus upasat hami masiana ni lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wak na hucus di julom pasu-pasu may jala ramoti asahu para siyak kami pilihanon pati buluh na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite te toddim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu kami asalam birgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nami na di Banua Gijang say pinarbadi amaguarmu say Roma harajaonmu say saut malomuni roham di Banotongon song na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unak kami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago I hope pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita disodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita didopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala dipasaorhon ma damena tu toditabe Kami parhalado HKBP Harapan Jaya madok selamat hari Minggu ma dihita salhut na amanginang Tuhan Yesus memberkati hita. Mangido kami parhalado dohot panitia pengadaan dalan sian basa-basa ni debatan na pinasahat atu hita tapasahat ma marhite kotak nadong di sabola siap birang nami mau lihat ma dihita salhut na
Jala unang lupa hita di hari Sabtu nanengro butima. Horas madita saluhutna.